wedyn li. A mae'n ail res yma, mae'n ma, na dri neu bedwar o'r criw yma heb I tynnu fewn eto. Yma. Beiriad wedi wneud I ben, mae wedi wneud I feddwl I fyny. Dyna nhw I chi, yr eidon cyntaf na'r Alban, eidon da yn dydi. Lled nhw yn ôl. Ie, Bustach da. A eidon di da yn ail ddo. Teleri yn rhoi dy'r rhimandu. I ddic yr auctioneer. Farmers Mart, Dolgella. Un o'r cymeriadau mawr. Mae ni... And the winner of the heavyweight event this year is exhibit 164, Tip Top, from St. Nair Lufton and Mr. Rebecca Stewart from Huntley in Aberdeenshire. Nawr te, mae'r eidon yna sydd wedi ennill ac blanch I fyna nawr wedi dod o Aberdeen ac yn ennill y gystadlu. Llong y bychriadau mawr ddo. A mae fydd un ffair mae'n y fi ni nawr pan fysau dywys y gorau. Wel, bydd yna dri Bustach dad yn ochr. Dewch chi'n ôl at hwn I amser ni.